Кок ий утла шуйнышо паша мучашлалтын. Вашке лу томан марий электрон мутер ош тӱням ужшаш. Мутерыш 43 000 мут пурен. Кажныжлан словарный статья уло. Кызыт пытартыш ситыдымаш-влакым тӧрлаш да мутерым тений лекше у орфографий правилылан келыштараш кодын. Электрон мутерым кучылташ лиеш манын, интернетыште кажне еҥ яра кучылтын кертше манын, тидлан лӱмын Марни ден Марий Эл радио ыштеныт ойпидышым, кушто возымо: Марни пуа автор правам мемналан кучылташлан интернетыште электрон версийым. Лу томан марий йылме мутерын электрон вариантше – тиде тачысе кечын йодмашыже. Мутерым ямдылаш республикын тӱвыра министерствыже да Эстонийысе родо-тукым кыл-влакын программышт полшен. Лу томан марий мутер ямде лиймеке, тудым интернетыш луктыт. Тушечын тудым кажне кумылан еҥ яра налын кертеш. Тыгак мутерым дискыште лукташ шонымаш уло. Электрон мутер дене пырля дискыште эше шукерте огыл савыкталтше марий орфографий мутер лиеш. Тушкак орфографий ден пунктуаций правил-влак пурат. Кызыт тиде кок мутерын базыштым ушен, ик программым ышташ кодын. Тудо «Марий электрон мутер» маналташ тӱҥалеш. Савыкталтшаш у материал вес кӱлешан пашам илышыш пурташ полшышаш. Эше шукерте огыл ме Вена университет гыч кеҥежымсе марий йылме школыш толшо Джереми Брэдли дене палымым ыштенна ыле. Тудо марий йылме дене кылдалтше ятыр проект дене пашам ышта. Иктыже — морфологический анализатор. Мый палыдыме мут ӱмбаке темдалам. Анализ деч вара мый тыште мутын морфологий анализым ончен кертам. Тиде анализ ямде. Тиде чыла морфологический, теоретический вариантым ончыкта. Морфологический анализатор марий йылмым йот йылме семын тунемше-влаклан кӱлешан. Тиде система полшымо дене орфографийым да грамматикым тергаш, текстым автоматически кусараш да поисковый системым ышташ лиеш. Тудо марий-англичан мутер негызеш чоҥалтеш. Тиде анализаторым ышташлан Джеремилан электрон марий орфографий мутер полшышаш. Тиде программ ямде, но лексикальный базис уже кӱлеш. Тиде шуко фактор деч шога. Ме англичан йылме дене версий, ме тыгай программ возена. Тиде программым, можыч, кум ий деч вара савыктен кертына, но руш йылме дене версий ме можыч уже тиде ийын рошто годым савыктен кертына, шонем. У марий орфографий мутер, кудо савыкталт лектын, тудын электрон базыжым ме шыжым тыгай шонымаш уло, кажне мутым характеристикыжым пуаш. Тиде или пале мут, глагол, вот тидым кажне мутым тыге палым пуымек, вара тудо Джереми шке морфоанализаторышкыже тидым ешара. Морфоанализаторым ыштымеке, мемналан пуа, мый тудым C плюс плюс дене возена, и вара иктаж вес ийын ыштен кертына орфографийым да грамматикым тергыше программым. Марий разработчик-влак шке ончыланышт эше шуко задачым шындат. Мутлан, лишыл жапыште Марий шанче шымлыше институтын интернет-порталжым ямдылаш шонат, кудыжо, очыни, шукертак лийшаш ыле. Тушкак марий йылме дене кылдалтше паша-влакым вераҥдаш тӱҥалыт. Нуным тӱрлӧ кундемлаште илыше йылмызе-влакланат кучылташ йӧнан лиеш.